Long sokang thu picnic spot along inut ki thitang arpum kelong. Jakhong ni phai inkora sirkep la pen thongke barni mini apartment summer mega dance workshop paman ponji. Nithom apartment dynamic kids camp surhini ra inkora ke thom pini pen kecheng. Kardom Karbi prime time berta long penili sami mirinhan sepi pini bertang ton pen arjuponik tha. Jakhong achiklo ni phai kritrok siani long sokang thu picnic spot along kedam tang jakhong ni phai kritrokar ni langka chinglo hud arlong along kitut phruya jok men langalu klo chokamat thek ponong ledet pusi berta ripon long. Langkijang chokabang phuamen laki karitang Avinas Rai pusi pangtheponlo. Alangli ke do adim laki Assam Power Distribution Corporation Limited mati EPDCL Colony Electricity Board dipholongsi ahemdu pusi chini ponlo. Langso kang tholong nangki joira pedajir potum pen ke tham pona tingki kedam tang ni phai kretrok bhom kuruani picnic ke chodama phansi hempen barlo. Labang sohut langalong kapate bok pen kitut pruya jok langarlo klochok labang so phi ke thek ponong ledet ajok ajir po ke bok terai arat la pen police atum sidami adimak long an pale dun pen kiriji aphan chirap che todun lo bon sidami thangang thekta long pon pe det thangang thekta long pon pe det ajok state disaster response force mati SDRF atima phansi kangbo chokabang pho phan ke pari ponji aphan phapon lo labang so teng pen put thodarni jakhong ni phai troxier ni si langkijang chokbang phu Avinas Rai ki thitanga banga pumsi langathak nangkache klang thulo ki thitanga pum endun si raikom sai khatum ari deng pajir pondo ki thitanga pum postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along an pali ponthulo kuta birta ripon thulo tar mane silone ami golu goi pele upor phale golu গৈ পেলাই মানে তাত আমি গা ধুব বুলি পেণ্ট চাৰ্ট চব খুলিলোঁ খোলাৰ পিছত আমি নামিলোঁ নামোতে মানে তাৰপিছতে গা চা ধুই পেলাই অলপমান আগত যাম কৈ পেলাই অলপমান আগত গ'লোঁ আগত যোৱাতে মানে দাদাই অলপ ইফালে দাদাই দো ফালে আছিলে মই মানে বাম ফালে আছিলোঁ তেতিয়া মানে দাদাই কেনেকা সোমাই গ'ল জানো মই মানে দেখিয়ে পোৱা নাই আৰু দাদা আচানক সোমাই গ'ল দাদাৰ নামটো কিবা অবিনাশ কুমাৰ ৰায় তাৰপিছত মোৰ নামটো হ'ল নিতুল বসুমতাৰী ঘটনাটো টাইমটো একজেক্টটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ আন্দাজটো আপুনি আৰু এটা তিনটা তেনেকুৱা হ'ব পাৰে নেকি নিউজ ডেস্ক ৰিপৰ্ট কাৰ্বি আংলং লাইভ Rongpharpi Rongbe Talent Hunt Society Kalong Siir Studio Lapen Karbi Cultural Society Wothalangso Hawarama atum Kachira pen ke kana ningke hanga bangphu abang phiatum aphan isi ke mesena warsai nangwan pilo ke kan ningke hangpi ka bangphu abang phiatum National Apen International Angdeng an Kachipati dun unjia jakong pachilongji phanpura Rongpharpi Rongbe Talent Hunt Society Kalong Siir Studio Lapen Karbi Cultural Society Wothatlangso Hawarama atum Chilang Pepen Mini Apartment Summer Mega Dance Workshop Lapen ke kan Kachipati warsai imithang ahem thikup West Karbi Anglong Wothatlangso Serdihuna klamalong an wan pilo Mini Apartment Summer Mega Dance Workshop mate ke kan ke than ponjia bang philake Amutka Prekali dance creator video creator lapen dance choreographer anparta India adera long ke thenai ke kan kachapate dance India dance ingdeng pholong kachapahai pona bangphi Pronita Swargyari henlo labangso workshop along amen kache thabdunji aphan annam jum hekpen registration fee rake pharokri sira Phokep an GP number 8822198772 along payment piponangji Jakhong ni phai inkora sirkep lapen thongke bani mini apartment dance workshop along ke charli dun pa me pulotangte certificate sitami longpon igji
Lapuan chota kalilang kikan aning ke hang abang phu abang phia tuma phan kikan ka chepati pon awar sai sita midu labang so kikan ka chepati pon along nangli inut bang hini bang ge thomate abitung penle kan dun pen chepati pon ji posita mi longji audition round lake online mode pensi pado ponji kikan ka chepati dunji abang phu abang phi atum arta ningkan troxi lapen arta ningkan thongkep adak nangji amen ka che thap nangji aphan GP number 9435874222 along registration free Pharui hinira sikaisi anam piponangji Nanglitu minute isida achiti mate 1.30 minutes angbongsi ke kana video WhatsApp number 9101961250 long jakhong ni phai krehini lapen inkora phongbong lopon ignore audition round along kangwai pona bang phua bang phia tum jakhong ni phai inkora sirkep lapen thongkebani ni apartment summer mega dance workshop along dun vek nangji kikan ka chapati along ki chengsianong ilake suri thongkep adun thulake suri kre phola pen ke thom angdeng along nong ilake suri kep an doji kikan ka chapati along krung banga tuma melake pronita swargiari om chetri lapen bari the ingleng henlo lasinang ni tum prap jin pen apor panohok hera nang limen ka chathap dun pen labang so war sai cho endun ignore National Desk Report Karbing Long Live Jesus Call Prayer Tower Diphu Pen Paterpi Ponsi Pini Pen Jakhong Ni Phai Krisir Kepani An Ni Thom Apartment Dynamic Kids Camp Surihini Ra Inkorage Thom Pini Pen Jesus Call Prayer Tower Diphu Along Pangcheng Pon Pini Ada Porphai Kep Pen Ke Pangcheng Pon Bangso Dynamic Kids Camp Surihini Ra Inkorage Thom Along Dr. Lily Aye Terangpi Ke Japon Along Klim Somar Tuma Phan Ning ka parung pona phan pura arnam ke roalun pen ke danglo ke kansitami than ponlu Bangso Dynamic Kids Camp Surihini Ra Inkora ka thom ke paman pon along jesemet ningkan pho pen ningkan krip pho aklim somar tuma phansi panong ponlu Serve one another pu athepi en ponsi bangso long kachitong dun klim somar tuma phan ason klim somar asai ni mate arjan ki hi kachepati ponji aphan school along lokichali angdenga teng pensi thak ponlu So in class nursery to class 2 your teacher will be sister Sylvia and sister Karuna so you will all you let them sit here all the okay then I will pull out intermediate group class nursery to class 2 will be in the primary group and class 3 to class 5 will be in junior group from class 3 to class 5 please go to the next group Bangso hut kadu kawe bang trok sir kep so se klim somar atuma phan ke jalake Dr. Lily Aye Terangpi sister Pratima Puli Teron Pi Lapen Biertina Terang Pi Pen Kedanglo Ke Ongdung Than Bang Atum Cherak Chitodun News Report Karbing Long Live Karbi Anglong lake Nagaland State Dimapur rong so pipen kachi hoi loka jok sangti harlong thengpi thengprang lapen hithikulat ahormu pen kedanglo pinnangan ahormu hortara bangke Karbi Anglong pen Dimapur along si pale kacho jordam si ke ong bonda bangso homu ke pale dam lake arona ting pen le ke pale dam lapukali arona lo ave pin ben si ke pale dam aphai ke ong Lason si kedam tang jakhong ni phai crate truck ani gangsam appor ihum LPR truck registration number AS01FC 7045 pen thengpiar thang hu pen dilai rong tharwe long ke pasang kok thek dun long si kar jua sai deng dun lo bangso hut ke than pona teng ke
bangso thing pi ke pon jia bang ke dimapur bonta ke pon long jia phana bang ke thangna raron ke choklim alo matsi avi ingram rai ko masai khia tuma hin pen thangnat alo avi pusitami towara ra long thing pi ka thang hup atrak ke pasang haya bang ke manghuta nemi anpin Ate bangso thing pi ke pon aphan towar suding Dilai police station Dilai sabit Lahorijan King Bando sabit Lahorijan sabit Kachitong bon nangji dolang bon jala haya phan abangke kamatha pon avi pinsi thangnat aronalo kavi pensi dimapur rongso pi along an thing pi ke pon ji aphan bor ipon bangso kang huwa thing pi ke pon ji aphan Dilai police station Dilai sabit Lahorijan King Banglo sabit Lahorijan sabit atuma phan lang plopen ke pon haya bang phupolote sorkar phan si kachedan hai abang phulo lapen lapuson si thengpi paponong bom pulote ingnam rai komasai khiatum kachirab dun doma pusi karjo lamthe pale ponang kokpu jongsi kachirab chito jakong kipi duna bang avi pulote amek angden hat puda bang ki hai hedet tahai Dilai pen bijoy rongpi Carbing long life. Non kichari pon bom Bharatiya Janata Party atum trok sirke prakethom Rajya Sabha anghoy chepalong ponlo. Bon sitame labangso armu pen anchotke upper house mate Rajya Sabha long abangke kichari ponjia jakong abangke chelong pon pedetpo. Athe kichari ponjia phan kinang sot anghoy aphai avilang. Bang crazy Rajya Sabha hoya phan chedan chok plot along non ki pon bom external affairs foreign minister Dr S Jaishankar lapen Trinamool Congress asong japo Derek O Brain atum sitame kalanglo West Bengal along rialong Rajya Sabha hoy trop Gujarat along rialong ke thom lapen Goa along rialong isi along ke jakhong ni phai ingkora player ni kili ke pado ponji aphan kisik pon along pavi pon depo athe labang song hoy along Kachedan dun abang pu abang pisi avi pondet lo. Kaddu kawe inghoy Christian hoyang bong pen Trinamool Congress Racharia song pen bang troko bang pu Derek O'Brien Sukhendu Sekharoy Dolasen Saket Gokhale Samirul Islam lapen Prakesh Barik atum kilik chedan jok plot pensi Rajya Sabha hoy longpon lokpo. Lason Thaksi Bharatiya Janata Party Racharia Songpen Bang Pho Bang Phu Dr S Jaishankar Babu Bhai Desai Kesaridev Singh Anand Maharaj Lapen Sadanand Seth Tanavit Atum Sitami Kilik Chedan Chok Plot Pensi Rajya Sabha Hoilong Longpon Lokpo Halapu Congress Rachari Asong Atuma Phanabangke Rajya Sabha Long Jakong Ke Bob Asonsi Thekpon Longpo Athe Rajya Sabha Hoi Isi Kloponsi Thongkep an Nangkechi Sunji Angring Tepi Khangjanglo Rajya Sabha long Kadu Kawe pen Pharohinira Plikebra Pho Anghoidu Lasong Bong pen Pharohinira Thongkebra Nerkep Anghoy Anabangke Jakhong Niphai Ingkora Pliani Aprangsi Angthe Klangpo Bon Sitami Inghoy Trok Sialong Abang Majoke Avipondepo Rajya Sabha long Kichari Ponji Aphan Pharohinira Thongkep Nerkep Anghoyang Bong pen Pharu Isira Ingkoyang Hoy Kachapalong Pon Thek Arrachari Asong Atumsi Chari Ponlong Po National Desk Report Carbing Long Live Tang Tepini Karbi Prime Time Abirta ki Lapansi Kang Ton Poniglo